Oke, jadi ini untuk SSD-nya aku beli yang di 128 GB. Belinya di toko Oren. Terus ini RAM 8 GB yang Samsung. Nanti kita coba. Soalnya untuk Asus A451X451Ci ini ada slotnya di dalam. Terus ini HDD-KD. Kita pasang. Oke, jadi ini progres belum di upgrade untuk SSD sama RAM. Agak lelet, kita lihat berapa detik waktunya. Ya, ini dari awal mulai pencet mungkin udah 35 detik. Ya. Mau makan siapa hari? Itu mau bawa elon. Apa? Oke, aku ini mau tes untuk Microsoft Word. Kita hitung berapa detik ya. Dari menit detik ke-7. Udah 20 detik, guys. Oke. Taruh 30 detik. Ini pun masih agak lambat. Mungkin karena aktivasi Microsoftnya. Ini kan ada modul juga mungkin. Nanti kita coba sudah pakai HDD. SSD maksudnya. Oke, kita juga mau tes untuk Firefox. Coba kita open. Dari detik ke-6 tadi ya. Oke, 20. Memang lambat ya kalau kita masih pakai HDD ini untuk di aplikasi yang update sekarang. Ini aja udah hampir 1 menit. Masih ada ini apa? Oke, 1 menit lebih ya. 1 menit ini masih ngelek-ngelek juga, guys. Ini diketuk masih lambat, guys. Ini sorry, anak dan istri lagi di dapur juga, lagi sibuk makan malam. Berat, guys. Diketik nggak mau. Udah hampir 2 menit. Oke, kita stop dulu. Oke, ini progres, nyalain lagi. Oh, cepet no. Kemarin gue sampai 100% itu aja hampir 5 menit. Ini bikin 0,5 ya.
guys. Ini gue nggak perlu install, soalnya udah install dari tokonya sana guys. Ntar gue repatin ini. Oh, enak banget guys, kenceng guys. Ini wordnya kita buka 30 detik dari 47 ya. Oh yes, cepet guys. Dari 47 lewat 2 ya, 20 detik lah. Oke guys, sekarang aku mau mulai bongkar. Sorry nih punya anak. Kita mau bongkar untuk part-part yang ada di Asus X451CA. Seadanya banget, gue nggak punya tripod, jadi gue taruh di atas blender. Jadi gue ini seadanya banget guys ya. Ngopeng pun nggak ada, jadi bisa lipat. Sudah kok. Kemarin gue bongkar pakai ini juga. Agak keras di sini guys. Oke, gue lepas dulu kabel untuk fiber. Mouse. Terus gue lepas ini kabel power. Oke. Jadi ini penampakannya. Pertama banget kita mau
buka ini SSD. Nanti harddisknya kita masukkan ke HDD yang kita beli itu ya guys. Kayaknya warnanya pas udah. Berapa kemarin ini tipe HDD yang di 12,7 mm. Itu ketebalan ini ya guys, tingginya ya. Oke, ini dia harddisknya. Gue langsung ganti aja. Ini gue beli yang udah diinstal sama Microsoft guys, jadi perlu lagi gue nginstal ulang. Jadi tinggal plug and play, langsung masuk dia, langsung nyala. Oke, kita keluar dulu. Sama ya. Agak susah guys, gue nggak pakai tripod. Tripod, nggak ada obeng, alat seadanya guys, kayak gini. Gue pakai F7. Oke, gini ya, nih udah lepas. Kita bandingin ya, masuk ya, mirip ya. Ini untuk SSD, ini HDD. Nah, masuk ini. Pastikan kalau kalian beli yang baru itu tipenya sama guys, soalnya ada juga untuk SSD beda tipe guys. Kalau ini tipe apa gue lupa juga, tapi ini cocok dulu guys. Sorry guys, ini gue pas lagi maghrib juga masang ini, soalnya paketnya telat datangnya guys. Gak tahu bang paketnya tadi nyangkut di mana dulu kan. Oke, untuk SSD udah kepasang di handle-nya. Kita taruh dulu ya guys ya. Masuk sini. Sip. Oke, SSD-nya kita taruh tempat lain dulu. Selanjutnya kita bongkar untuk ini guys. Nah, apa HDD-nya, tempat DVD-ROM itu. Oke, di ini jadi fungsinya buat tempat harddisk, jadi bisa harddisk masuk di sini gitu guys. Kita dapat tutupnya juga. Ini semua.
biar rapi aja sih. Untuk tas mungkin punya kalian itu gak salah beli ya untuk kedinya. Gue ukurannya pakai meteran kemarin, makanya ini 12,7. Sama kan? Kalau beli yang 9,5 kalian pasti salah guys, nggak cocok sama yang ini. Oke, kita pasang ya harddisknya. Oke, harddisknya udah masuk. Ini ada juga part untuk posisi boxnya aja sih. Kita pindah dulu. Slow guys. Oke, udah kepasang ya ini. Tadi yang gue pasang, gue pindah. Jadi dia nyantol di DVD ROM yang lama yang ini. Sekarang udah cabut. Oke, untuk ini sudah kita pasang. Ini juga udah kita pasang. Jadi kita next kita ganti RAM 8GB Samsung. Semoga kebaca ya. Ini kita lepasin dulu. Ini port untuk Bluetooth sama wireless sama WiFi service. Wireless. Nggak seimbang. Cabut baterainya. Ini saya lepas dulu.
Kalau mau bongkar laptop itu harus panjang dikit guys ya, minimal di jempol lah 2. Jadi gampang aja sih ini buka barang. Kalian lihat kan, ini untuk RAM-nya guys, cocok mungkin ya, soalnya gue udah pastiin juga tokonya. Nanti untuk link tokonya gue cantumin ya di deskripsi biar kalian bisa juga review di situ. Ini guys, ini untuk RAM-nya yang 8 GB. Ini RAM-nya yang 2 GB kemarin udah mati nih guys. Nggak tahu juga kenapa jadi mati. Cocok ya? Oh pas tuh. Bismillah, semoga aktif ini. Oke, kita colokin. Bismillah. Oke, masuk ya. Masuk guys. Sip. Berhasil guys. Semoga di dalamnya juga kebaca. 1, 2, 3. Oke, kita mulai pasang lagi ya, satu persatu.
singkirin dulu. Semoga cepet sih, nyalanya cepet kan, progresnya cepet. Gak ada kendala. Gue ada janji tuh sama apa, youtuber Bikom apa Bikomputer namanya. Dia kemarin upgrade ini juga. Nanti kata gue kalau gue berhasil, gue review juga di komentar dia. Dia udah like juga. Ini punya RAM, ini punya sini, tapi kayak lama. Sini, kemarin speakernya agak ini guys, gue kepencet. Nah, jadi kayak gitu, masuk ke dalam. Oke, bismillah. Oke, sisa ini 5 baut. Pasang dulu harusnya. Tuh, masuk guys. Pas ini mah barang. Untung gue ukur kemarin. Pakai meteran jahit punya istri. Oke, kita pasang harddisknya. Oke, poin barangnya pas.
Ya, itu harus kita pastikan guys sebelum kita cepat. Oke, kita ambil lagi keyboardnya. Ini sebenarnya sini guys, taruh lapangan. Oh iya, bakai terlupa. Ini harus hati-hati banget guys. Coba hidup guys. Hidup. Yes. Bukti RAM-nya kebaca guys. Tadi cuma 2 GB, gua tambah 8 jadi totalnya 10, 9,9 kebaca guys. Yes. Nah ini ada slot RAM guys. Baca kan? 1,6, 8,2 sodium. Oke guys, anjir dengan banget CPU gue guys. Berhasil ya. Kita tes kontak internet.
Kita tes untuk buka Mozilla. Ini emang jaringannya agak lelet, pokoknya cepet lah. Jadi internet aja kita 2 menit buka Mozilla. Oke, kayaknya sekian dulu review dari gua sudah selesai tadi. Ganti SSD, ganti RAM, sama HDD caddy. Yang HDD lama itu, harddisk lama, kita pindah ke DVD ROM. Jadi kita punya 2 memori. Ini jaringannya aja sih. Buka file cepet. Biasa sering-sering ini gua. Melek banget. Udah bagus banget lah ya. Udah kayak, ya gak baru sih. Lokal disk 128 lokal disk. Ini kok udah kebaca ya. Kita tes lagi guys. Cepat apa? Oke, 38 detik. Pacarnya. Laptopnya. Oh iya lah.